Ĩĩ. Nĩosa mwanya ũũ ndĩkethye mwĩthukĩĩsya w'onthe. Ĩĩ. Na ndĩmwekale tuned. Ĩĩ. Mũnthĩ ũtinda tineenea kuhusu haki sya andũ ala awau. Ĩĩ. Haki sya mũndũ ũla mũwau. Ĩĩ. Ĩĩ. Nũndũ no methaa na haki. Ĩĩ, nĩmethaa na haki. Mwĩthukĩĩsye nyie nakwa kĩĩ nĩkyo ndethaa nĩsĩ ĩla wonaa wawaa, ũkavũavũa na kũu kw'onthe, ĩndĩ we no wĩsĩ no wĩthaa na haki ya wamina kwĩw'a naĩ. Aya, asante sana, nĩwamanya wakili wakwa nĩ nake, Anthony Nyingĩ, kĩlungu kĩtawa Sila wa Haki sya awau syĩnthaa ineeneetwe katiba kaitũ ka Kenya 2010, ungu wa Article 43. Nĩ kadhaa. Nũndũ bado kwĩ ila ingĩ ineeneetwe nĩ Health Act, ikaneenewa nĩ Public Health Act, na ikasyoka ingĩ ikaneenewa nĩ act ila ĩnthaa ĩnenganĩte maũndũ ma andũ ala awau, yĩtawa HIV and AIDS Prevention and Control Act. Isu nĩ katika statutes ila iseũvĩtw'e mbunge, inenganĩte, sieleetye kwa Kĩkamba haki sya andũ ala awau, na ũndũ no nayo silikalĩ yĩ na duties ivya kuhakikisha kana haki isu nĩsyakwatĩkana. Tĩambĩĩa na Article 43, Ĩĩ. ĩla yasyaa ũũ, Ĩĩ. kĩla Mũkenya w'onthe Ĩĩ. ena haki ya kũkwata the highest attainable standard Ĩĩ. of health. Yaani, ũiiti ũla wĩ ĩũlũ, wĩ standard yĩ ĩũlũ vyũ, ĩĩ, ũla ũtonya ũkwatĩkana, ĩĩ, ena haki ya kũũkwata. Kĩla mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya. Ĩĩ, kĩla mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya. Enthe kana, enthe o mũndũ mũkũũ, mũndũũme, mũndũ mũka. Ĩĩ. Kĩla mũndũ yeyote. Ĩĩ. Na ũiiti ũũ ũinclude ĩla yĩtawa reproductive health care. Ĩĩ. Kĩngĩ nĩ kana ena haki, mũndũ yeyote ena haki ya ũkwata ĩla yĩtawa emergency treatment. Emergency. Ĩĩ. Maybe ũkethĩa ve accident yekĩka vandũ, kwa mũvyano, Ĩĩ. ve andũ makwata maũmĩsya, Ĩĩ. mena haki ya kũsembwa sivitalĩ ĩla yĩ vakuvĩ, Ĩĩ. ona kethĩa yĩ va, Ĩĩ. makamba ũkwata emergency treatment. Ĩla yĩtawa first aid, ethĩa mũndũ e mũũmĩu mũno, maybe nĩũw'ĩte, akamba kwova ũkethĩa nĩwaeka kũw'a. Health condition yake ĩla wĩ, ĩkamba stabiliziwa. Ũkethĩa ndatiwa thayũ. Ĩĩ. Na yu wakili, kwa eka ngũkũlye, nĩwĩsĩ mo andũ nĩteewie nthĩ. Yĩla mũndũ wawasya mũndũ wake, na awasya mũndũ wake amũia nyũmba, na vavindw'a, na atũi nĩmo makesa kwĩsa kũmanya kana nganya nĩwawaie, na ena ĩvinda yĩasa e vaya nyũmba, na ndaaĩsa kũiitwa. Yu vau navo vatonya kwĩthĩwa vavw'aa ata ĩũlũ wa mũndũ ũũ mũwau? Mũndũ nĩwawaa na nĩ ta wamina mwaka mũima nyũmba. Mũndũ nĩwawaa, nĩwamina mwai nyũmba, na eona andũ, na andũ nĩmavindĩtye, na mataamũshughulikia o na vanini, na e vau na no vavindĩtw'e. Kwĩ andũ methĩaa na ndĩni. Ĩĩ. Nĩw'aa yĩtwa nĩ katambaa kana yĩtawa ata? Kavonokya. Kavonokya. Vatw'ĩka maitwaa andũ sivitalĩ makĩtaa mavonea. Ĩĩ. Kyu kinyume ya mĩao. Yes. Mũndũ e mũwau ena haki kũtwawa sivitalĩ. Ĩĩ. Na kũmũvata ndai sivitalĩ, Ĩĩ. nĩ criminal offense. Okay. Ndawaĩlĩte ũsikatĩwa. Okay. Ĩĩ. Na vatwawa angĩ mbalĩ na asu ma ndĩni ĩsu ya kavonokya wĩthĩaa no ngũlũ. Ũkethĩa aũme na measya mathĩnaw'a nĩ ĩthe yake. Ĩthe yake yu nũvikie vandũ aasya vinya. Ĩthe yake awaye vu nyũmba na mataamũtwaa sivitalĩ. Bado ĩsu nĩ criminal offense. Mũndũ eew'a naĩ, Ĩĩ. nĩwaĩlĩte ũtwawa vala ũtonya ũkwata ũiiti. Ĩĩ. Ta haki yake. Ĩĩ. Aya. Ii syĩndũ isu syonthe, wakili, no ngwenda ũtũeleangye nũndũ ona nĩsyĩkũapply katĩkatĩ ka kĩveti. Ũkethĩa mũndũ no watwaie mwĩĩtu ene mũseo, na kĩveti nĩkyawaie, na ũtĩsa kwona kũũya kĩsyaĩtwe kĩtĩsĩwa vu kwa mũũme kĩkaitĩthw'e. Yu vu navo maĩle kwĩsa kũmosea atũew'a ata? Ũkethĩa yu nĩnatwaanie, na kũla natwaanie kĩveti kĩtĩĩw'a naĩ, na ngũlũ vyũ ũtĩthĩa ndikatwaa, ndikaitĩthya kĩla kĩveti anĩkalaa nakyo, mpaka andũ ma kwa kĩveti matĩsa kwĩsĩa makaitĩthye kĩveti. Kyu nĩ bado nĩ kinyume ya mĩao. Ĩĩ. Kũkana na katiba kaitũ ka 2010, kĩla mũndũ yeyote eew'a naĩ, Ĩĩ. ena haki Ĩĩ. ya kũkwata ũiiti. Ĩĩ. Ndaĩlĩte ũvatwa. Ĩĩ. Nĩ mũndũ. Ĩĩ. Either nda access sivitalĩ, kana vala ũtonya kũĩtĩkĩa, ona ketheva. Ĩĩ. Okay. Haya, tũsongange na mbee. Ti tena nguzĩa kuhusu emergency treatment. Emergency. Ĩĩ. Na nganengana mũvyano wa andũ maybe makwata mbanga. Ĩĩ. Au ti vau wĩ voka. Ĩĩ. Nĩkũmbũkaa wĩ emergency mbingĩ. O andũ makafaint ala mendaa kĩtũlo. Ĩĩ. O syĩndũ sya mũthemba. Kwoou ve mũndũ yeyote ũla ũkwenda ambe kũiitwa kwa first aid kana emergency treatment, nĩ lasima anengwe ĩsu ta haki yake. Ta haki yake. Sivitalĩnĩ ĩla yĩ vakuvĩ. Na kũlea ũnengane treatment ĩsu ya emergency, bado wĩnthaa wĩ commit criminal offense. Wĩthĩa nĩ ũsikatĩwa. Ethĩwa wĩ mũandĩke silikalĩ, nĩ ũtwawa kotini na maybe wĩa waku ũkongamw'a. Ketha no sivitalĩ ya ene, maybe license no ũrevokiwa. Okay. Na yu wakili twĩ vau nĩwĩsĩ vau yu nĩ ta vo kĩsũngũmũkũti kĩemete. Andũ na asu nĩmaumya mũwau naku masembetye, masembetye. Na atũka avika onetha nĩ sivitalĩ ya mbene. Onetha no sivitalĩ ya serikali. Na ithyĩ nĩtaokoa mũwau witũ kuma kũe lelũnĩ. Nĩtaokoa mũwau witũ kuma nyũmba. Lakini twamũvikya vaa sivitalĩ, yu twamũete mokonĩ ma ndakĩtalĩ. Ndakĩtalĩ ũsu yu ngũlũ nthei, aĩ neglect mũwau ũsu na tũisa kwona atiwa nĩ thayũ. Yu vau navo vaĩlĩte kwĩsa kwĩkwa ata? Ĩsu ya maũndũ ya tũkĩndũ tũkĩtaa professional negligence. Nĩ ĩla wa commit professional negligence na mũwau atiwe thayũ. Wĩthĩaa waĩlĩte ũsikatĩwa mwene ta ndakĩtalĩ, na bado sivitalĩ yaĩlĩte ũsikatĩwa nũndũ yĩthĩaa yĩna maovisi ma administration ala maĩlĩte kũhakikisha vai mũndũ yeyote ũkũlea ũkũna wĩa ũla wake walokĩtĩtwe. Kwoou maybe mũndũ kana o tasi o mũndũ wendwa atinwe ngalĩ, kana o mũndũ ũkwendaa ũtetheka, mwaitũ, na ndatwawa sivitalĩ, na ingĩ noyo nginya ndesa ũtiwe thayũ. Ve andũ ala maĩlĩte kwosa ĩtambya ya mwĩao katika sivitalĩ ĩsu. Yu vu kwatũvavanũlĩe nũndũ yu thĩna wĩthĩĩtwe vu ũkethĩa ĩ, mwa andũ maimanyaa kana vaaya watwaa mũwau waku na wamũtwaa kwanza aĩlĩte kũtetheew'a, kĩveti kyaĩlĩte kũtetheew'a kĩkatetheka nesa. Kana kaa kaĩlĩte kwĩthĩwa kashungulĩkĩwa kakavoa, mũtumĩa aĩlĩte kwĩthĩwa washungulĩkĩwa akavoa. Kwatũelesye yu vau, we mũndũ atonya kwosa haki yĩilye ata kũkũlĩlya mũndũ wake ũla ũmũtwaie sivitalĩ na alea ũshungulĩkĩwa? Ve ila syĩtawa internal mechanisms. Waĩlĩte kwamba kũ exhaust. Ila nĩ vamwe na step ya mbee. Ũkathi ũkaripoti katika admin wa sivitalĩ ĩsu. Ofisa ũla ũngamĩte andũ ala angĩ sivitalĩ ĩsu. Ũkasya, "Nĩnaete mũwau wakwa vaa, na ndikwona ndosewa ĩtambya ya kũiitwa." Ĩsu nĩ step ya mbee. Ĩsu nĩ step ya mbee. Yes. Ũu waiginoewa, na maybe kwa bahati nthũku atiwe thayũ, kana vaumbũa complications itesa ũmbũangĩka nĩ waitũ. Nĩvo yu taĩlĩte kwosa ĩtambya ya wakili. Tĩkatwaa ndakĩtalĩ ũla evo, vamwe na ũũngamĩi wa sivitalĩ ĩsu. Ndakĩtalĩ ũla in duty yu. Ĩĩ. Vamwe na ũũngamĩi wa sivitalĩ ĩsu kotinĩ nĩ kenda makaĩva. Kwĩtha malea kũshughulikia ũu ĩnatiwe thayũ, kana akwatwe complications itaĩlĩte kumbũka. Ĩĩ. Kwaeka nĩkũlya makũlyo monthe ala makulumanu, ala angĩ maseo. Mavinda angĩ nĩwonaa watwaa mũndũ, etha nĩwamũtwaa sivitalĩ, ũilũngw'a ũtĩwa wambe kumaalũkanga. Na saa isu weewa umaalũka, pengine ti to kwendekana ũyona kĩla kĩtwaĩwe. Nĩmeũmũitaa kana matĩmũita, na kumaalũka kwaku ũtĩsa kwĩtĩwa mũndũ waku atevo. Yu nayo nĩwaĩle kũtwaa mũndũ sivitalĩ na ũyĩwa umaalũka ũmũtie. Kĩla field yĩthaa na mĩao yayo kwa nũndũ ĩthũkũmaa. Kwa mũvyano, ta ĩla wĩ vaa kĩsesenĩ, mũndũ na kenda enda kũripoti ũndũ weekĩka, breaking news, vai ũndũ ũla waĩlĩte kũkokota ĩmwe direct akwĩa, "Tangasa kĩĩ, tangasa kĩĩ." Same na sivitalĩ nũndũ vaa vediliwa na maisha ma andũ. Ve stage ĩla ĩvikaa ũkethĩa Wakya mũwau, nĩ lasima no nginya ũmanenge mwanya wa mamũshughulikie. Na ndwĩthĩaa ve procedures imwe itesa kwĩkwa. Ũsyaĩĩsye. Ũsyaĩĩsye. Maybe ta operation. Vai ũndũ ona ketha nĩ mwana waku kana o kĩveti kyaku kana mũtumĩa waku. Wĩsaekwa ũsyaĩĩsye. Nũndũ kĩndũ kya mbee nĩ we mwene ta mũndũ. Nĩ ũkũ affect psychologically. Okay. Kwoou nĩvendaa mena room ya makwĩthukĩĩsya. Na ĩndĩ wamina ũmaelesya kĩla kĩendee na ũsumbũa mũwau waku. Ĩndĩ naku yu ũimanenga room ya mathũkũme ũteũmasumbũa. Aya. Ndakĩtalĩ no alee kũmbĩitĩa mũwau wakwa nĩkwĩtha ndina mbesa? Ĩla ti emergency, ti kĩndũ kya emergency. Ĩla ya lasima mũndũ ambe ũshughulikiwa nĩ kĩndũ kya emergency. Lakini maũiiti aya angĩ, nũndũ nonamo ve ala mekĩĩte sivitalĩ, wĩthĩe novo meũkwata o mũtu. Nona ndũthi ũvanga nĩ lasima ũitwe, ĩla ti emergency. Na mavinda maingĩ sivitalĩ sya ene, ĩla ventha vena emergency, nĩmalĩte manengana first aid. Nethwa ndwĩ na mbesa, nĩmakũrifaa sivitalĩnĩ ya silikalĩ. Ĩla ĩkwĩtha ũtonya ũkwata ũiiti wa mana. Wa mana, kana kwa thooa ũtonya kũ afford. Kwoou kũiitwa nĩ haki yaku. Kũiitwa kwa lasima kwa emergency nĩ haki yaku. Lakini wethĩa vai kĩndũ kĩtonya maybe kũtuma kwatarisha maisha maku, waĩle kwĩtha wĩna mbesa itonya kũĩva nĩ kenda ũkwata haki ĩsu. Aya. Wakili, nĩnathi nĩnaiitwa. Na nũtũtavya nesa ũkatwĩa kana kũiitwa nĩ haki yitũ. Na twavika saanĩ sya ndawa, ndiwa vai ndawa, nĩngathooe nza. Nĩ yu vau nayo ve na haki yakwa kweli? Haki ya kĩũiiti yekiwe katibanĩ kaitũ wĩthĩe yĩachievwa progressively. Yaani, ve mĩtalatala ĩla yĩkĩtwe wĩthĩe ĩendee na ũkwatĩkana kavola, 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 nginya ĩla ĩsokee standard ĩla yĩ ĩũlũ vyũ. Na mũvĩano ũmwe nĩ kũintroduciwa kadi sya NHIF. Okay. Nĩ ĩtambya silikalĩ yoosie nĩ kenda yahakikishe mũndũ yeyote ũla ũĩvaa NHIF athi sivitalĩ nũkũiitwa. Wĩthĩaa ta silikalĩ nĩ kũchangĩa percentage ya ũndũ mũna. Lakini kwĩ maũiiti matonya kũmbũka ũkethĩa itonya cover kĩla kĩndũ. Nĩ lasima we mwene ta mũwau kana ta family yaku ĩ chip in. Yes. Nĩ kenda ũtonye kũiitwa. Okay. Vau nĩtwatheewa. Mwĩthukĩĩsya, ethĩwa nĩndĩ ũendee na ũkwatĩanĩa naitũ, ũũ etawa wakili Anthony Nyingi. Kĩlungu nĩ kya sila wa katĩkatĩ kyũkaa kĩla wa kwambĩlĩlya kuma saa 2 mbaka mwendo wa saa 3 sya kwakya. We nĩwamanya ve kĩndũ wakĩmanya ũteekĩsĩ? Ĩ, nĩwamanya yĩ ũvalũkĩte vau nyũmba andũ maku mate kũkũiitya wĩ na haki ya kũtwawa ũiitwe? Nĩwamanya yĩ wambĩĩe kua mbuĩ no mũka mũkanzangĩĩsya ĩ aisya vĩene sya. We nĩwĩsĩ kana kũiitwa nĩ haki yaku, o tondũ wakili witũ ũendee na kũtũtavya? Nĩasya na aingĩ mũno yu maendee na kũkunũka ilĩko syoo na kũmanya nthĩ ĩno vala twelekele na kĩla mũndũ kũmanya ũw'o wake. Wakili, nĩtweethĩwa tũendeete na mbee, twavika o vandũ ĩndĩ na twamba ũ divert kidogo, nĩtwasyoka kwaku ĩndĩ tũendee. Haki ĩla ĩngĩ ya mũwau, kana ya andũ mena mũwau, nĩ katika section 8 ya Health Act, ĩla nĩ mwaĩlĩte ũnengwa information, health information. Health information. Ĩĩ, nĩ ndakĩtalĩ. Okay. Maybe wĩna mũwau, e complain kwĩntha ndew'a woo ĩvunĩ yake. Athi akũnwa visa, athimwa syĩndũ syonthe, vamina ũmanyĩka ena ũwau mwaũ. Nĩwaĩlĩte, wĩna haki ta mũwau kana ta andũ ala maendete me naku kũelew'a tethĩa ũwaĩte kĩna, na kĩitawa na nzĩa na, na ĩla ti kwendekethya, nĩ kenda ũvoe ta ndakĩtalĩ, nĩna. Nĩ kenda ũnengane kuma vuvu kĩndũ tũkĩtaa consent. Ve procedure wĩthĩaa nĩ serious. Maybe ta sya andũ maitetheka. Kwa mũvyano, nĩwĩthĩaa ve form ĩsainĩwa yaĩtye, nĩneetĩkĩla nĩtwawe katika theatre na atiwa nĩ thayũ, vai ũndũ sivitalĩ ĩkũlw'a. Ĩsu nĩ ĩla yeetwa consent. Ũkalea, ndwĩyĩw'a ta mũndũ, ndikwenda. Ndũlasimĩthw'a. Ndũlasimĩthw'a kũi theatre. Ndũlasimĩthw'a kũi theatre. Okay. Na bado, ũkentha ũtekwĩyĩw'a, na mũndũ ũla wĩ nake ndwĩthĩa maybe nĩwĩmũnengete tũkĩtaa power of attorney. No oneenee on your behalf, na ndalea, maybe ndũtwawa. Pengine yu etha nĩ mũsyai, kana etha nĩ mũũme, kana etha nĩ kĩveti. Okay, akaneena kwa niaba. Ĩĩ. Lakini ĩsu namĩta power of attorney, nĩ kĩndũ wĩnthaa wandĩkĩtwe kĩ-mwĩao. Okay. Kwasya maybe ĩla ngesaiw'a naĩ, nĩvikie kĩwango ndekwĩyĩw'a kana ndekwĩyĩelewa. Ũla ũkenthaa atonya ũnĩneenea. Andirect ũndũ ngũkwata ũiiti wakwa. Kana syĩndũ syakwa syũngamĩwa nĩ ngania. Okay. Ũkalimit either kĩveti, ĩthe yaku, kana o brother. Okay. Nĩ kenda wĩthĩe wĩ wenda ũtekwĩyĩw'a, maũndũ maku maendee nesa nũndũ ve mũndũ ũngĩ naku wamũnengie room ya kũmekea decision on your behalf. Wakili, kwa ngũkũlye. Na kĩĩ ũkwona, kĩĩ ngũkũlya nĩ kyow'o na kĩkw'o. Nyie ngawaa. Na ndilea ndĩitwa. Ndilea, nĩ yu kĩ kwakwa vyũ. Ndĩkalĩla andũ makwa kĩndũ kĩngĩ mataakyona, yenye, ona ndikatata ũtwawa sivitalĩ. Na asee nĩmakwete kũkĩsĩlya syana. Nĩnawaie, mũndũ nĩwawaie nĩ woo, na nĩwaleile ka. Ũkethĩa mũndũ ũsu ayewa ngewa ya sivitalĩ mwaĩle kũemana. Nĩvyo ũtengemea waĩtwe ũwau wĩva. Ve ũwau waa ũkethĩa nĩ lasima ũitwe, nũndũ walea kũitwa, nũkwatarisha health ya andũ ala angĩ. Maũwau ta aa makwatanaw'a through nzeve. Vai ũndũ ũwaa na ndũvanga ndiitwa, na nĩũilyĩ na andũ angĩ. Na yu ti wetwa ndetema we, ĩsu ndĩkwatanaw'a na nzeve. Yu nĩ mũndũ nĩ witũ na nĩ tene nĩ mũwau na nĩũendee naĩ na nũleile vyũ, nĩwaleile vyũ aitwawa kũitwa. Alea vyũ asya aiee. Na mũmanye mũndũ ũla ũkambĩitĩthya ngamũumanĩa. Yu nĩ mũsyai wenyu mũsyokaa mũkeka ata? Ĩkũlyo nĩ ũsũngĩo, nenda ũyaany'e kwa nzĩa ĩthĩawa. Ethĩwa ũla ũwaĩte ena ũkũũ wa myaka 18, ndavikĩtye ũkũũ wa myaka 18, yaani nĩ kana, nĩ lasima akaitwe. Ũsu nĩ ũlasimĩthw'e ũsu. Ũsu nĩ ũlasimĩthw'e. Akakua akatwawa sivitalĩ. Akatwawa sivitalĩ nũndũ namba ũvikĩa kĩwango kya kwĩmekea decision. Mũndũ ũũ nake mũima wĩna ũkũũ wa myaka 18 kwambata, na akili yake nĩ sawa, ũsu ndalasimĩthw'a. Atonya ũlasimĩthw'a awaĩte ũwau ũtonya kũkwatanisya health ya andũ ala angĩ wĩ namo. Okay. Mũndũ ũũ wĩna ũkũũ wa myaka 18 kwambata, lakini nĩ mentally incapacitated. Yaani, ena akili ĩte timamu. Yes. Nake ũsu nĩ ũlasimĩthw'a. Yeah. Nũndũ nde kĩwangonĩ ũtonya kwĩyĩamũĩa ekwata. Yu, kwoou yu mũndũ no kwĩw'a naĩ, na eew'a naĩ, kĩlĩko kyake kĩ kĩseo ailea ũiiti, na ayekanwa nake. Aketha awaĩte kĩndũ kĩteanĩsya maisha ma andũ ala angĩ. Nĩ kũekanwa nake. Nĩekana nake. Na aketha awaĩte kĩndũ kĩtonya kũsambaswa vu mũsyĩ. Nĩwaĩlĩte ũtwawa sivitalĩ ta lasima. Ayenda na atekwenda. Ĩĩ. Okay. Nĩasya asee vau mũsyĩ no mwĩthukĩĩsye wakili vaa, ũmanye ve vandũ vakavika wĩsĩwe vu kya lasima ũkaitwe. Aya, ti o vau. Ĩĩ. Mũndũ nĩwaĩlĩte kwĩmekĩa decision akatavya ndakĩtalĩ. Ndakĩtalĩ nĩwoonaa nĩ mũwau na nĩvow'a nĩ sindano. Mũndũ akea ndakĩtalĩ aiee, nĩ ũsu sindano aiee, ũsu nĩenda syauma. Ndienda sindano. Mũndũ nĩkwĩaĩa ndakĩtalĩ ũndũ ũkũmũita. Ĩsu yumanawa na ĩla tamĩta health information. Ĩĩ. Ndakĩtalĩ amina ũkũelesya akwĩa ũwatĩ kĩna, na no wĩtwe na nzĩa ĩna, kana na. No ũamũe ũitwe na nzĩa yĩva. Oh, no nĩamũe. Ĩĩ, no wĩamũe, ũkasya, nĩnengwe ndawa ya mbeke, nĩnengwe ndawa ya kĩw'ũ, nĩtonye singani. Lakini nĩ ũseo nĩendekethya mwĩthukĩĩsya w'onthe, makaatĩĩa ũthyũthyo wa aiiti maitũ. Ĩĩ. Nũndũ ĩmenthaa me trained. Ĩĩ. Na makenda me licensed, ũkethĩa ũla meũkũna. Ĩĩ. Nĩmesĩ mekũna ata. We, eka ngũtavye kĩlungu kĩĩ nĩ kĩmwe ndesĩ kana ũkakomana nakyo vandũnĩ vangĩ. Mwĩthukĩĩsya kĩlungu kĩĩ ũkakĩlilikanaa, na nĩenda ũtũatĩĩe ũu ũtũatĩĩte, nĩkwĩthĩwa nũũvamanya ũndũ ũtwĩe ũtawĩsĩ. Wakili wakwa Andoni Nyingĩ, kĩlungu nĩ sila wa katĩkatĩ. Tondũ neethĩwa ndĩkwĩa kana twĩthĩawa vaa kuma kĩla wa kwambĩlĩĩlya saa 2 mpaka saa 3 sya kwakya. Wakili, tũendee. Haki ĩla ĩngĩ mũwau wĩthaa nayo nĩ haki ya confidentiality. Kwĩtha na kĩmbithĩ. Ĩĩ, kwĩtha na kĩmbithĩ. Maofisa maitũ ma ũiiti, ĩĩ, kyu nĩmethaa makĩsĩ. Ĩĩ. Othima, ĩĩ, ethĩwa waĩte maybe tasya ũkimwi. Ĩĩ. Ndũmaalũkaa akasya, "Nũende mwana ũsu ũtembeete ũu?" Ĩĩ. Kana mwĩĩtu ũsu ũtembeete ũu? Ĩĩ. Nĩwambĩĩie ũnywa ndawa sya ARVs. Ĩĩ. Maendaa me allowed. Ĩĩ. Na nĩkwatĩwe yu ũmwe wa atangaso. Kwanza yu vau nĩvo vangĩ nĩũkĩte wakili. Yu ĩ, andũ amwe ũkwona mailea kũthimwa. Ĩĩ. Ona amwe nĩmawetaa sanzu makasya, "Nyie kĩla kĩtumaa ndathimĩwa vaya nĩ ndakĩtalĩ ũla wĩvo." Na ti kĩla syo ũtathimwa tĩtumaala kĩla mũndũ w'onthe ũkethĩa nĩwĩsĩ kĩla nĩwaĩte ĩ. Kyaumanwa na ũ ndakĩtalĩ ũsu vai mũndũ ũtatavasya. Andũ onthe ala mooka vau, ndakĩtalĩ ũsu atiawa aimatavya ngany'a nĩwũkie vava, ũsu nĩnĩmũthimie neethĩa naw'o, ũsu ũngĩ nĩmũthimie neethĩa nde naw'o. Yo yu nayo vau, ndakĩtalĩ nĩendete kwake na nĩwanthima na ĩti waatĩĩa andũ nĩ mũwau. Yu vau navo wakili naĩle ĩka ata? Vau nĩ kinyume na mĩao. Ĩĩ. Kabisa. Ĩĩ. Ndakĩtalĩ ũsu nĩwaĩlĩte osewa ĩtambya ya mwĩao. Nĩwaĩlĩte ũsikatĩwa akaĩva damages kũla kwĩ mũwau ũsu mũtangasie. Na bado nĩwaĩlĩte kũũngamw'a wĩanĩ wake. Nũndũ nĩ watangasa maybe kwa mũfano mũndũ nĩ mũwau ũkimwi, wĩthaa waendeea na ũmũwasya ũwau ũngĩ, nũndũ kĩndũ kĩĩ kyambĩĩa ũmũaffect psychologically. Ũkethĩa ũtena kũdeal na ũũ ũwau, nĩwamũetea masũanĩo angĩ ũtaĩle kwĩtha e namo. Ĩĩ. Wa. Haya, nĩasya vau navo nĩtwatheewa. Kwoou ve na vata wa kĩthimo kĩla wathimwa, ũkethĩa kyaiwa kĩmbithĩnĩ kyaku na ndakĩtalĩ, tiw'o? Ĩĩ. Asante. Kĩndũ kĩla wene kĩngĩ ngwenda tĩkĩngũsĩe nĩ kya kuhusu ũwau wa ũkimwi. Nĩvasovetwe act ĩeleetye kuhusu maũndũ ma ũkimwi, ũndũ maĩlĩte kũandũlĩwa. Kĩndũ kya mbee nĩ kuhusu kĩthimo. Ĩĩ. Vai mũndũ yeyote waĩlĩte kũlasimĩthya ũthimwe. Mũthalo yu. Ĩĩ, mũthalo. Onetha nũ? Onetha nũ. Yu kwa mfano, yu vaa ta, yu vaa tĩ vaa yu ĩtaĩle ũtw'ĩka nĩ lasima. Nye naku wakili na producer witũ vaa, nĩ lasima mwambe ũthimwa? Ai. Ti lasima. Ai, ti mũndũ lasimĩthya yeyote. Ehe. Ehe. Kĩngĩ nĩ kana vai mũndũ waĩlĩte ũtangaasa wathi mũndũ tĩtĩ naweta wĩ mũwau wa ũkimwi. Haki ĩla ĩngĩ ya mũndũ mũwau nĩ kana ndaĩlĩte ũdiscriminatiwa nĩ kwĩntha maybe nũmanyĩkanie kana e mũwau wa ũkimwi. Kwa mũvyano, andũ maikũlya mawĩa, nĩmetaw'a certificates syoo sya maybe ũndũ mũndũ ũsomete, maybe sya vela kũnetanaw'a certificate sya ũwau wa COVID. Lakini wĩthukĩĩsya namanya, vai vandũ vaaĩsaĩtwe certificate ya kana ndwĩ mũwau ũkimwi kana wĩ mũwau. Wĩnthe ũkũlasya wĩa wa nyũmba, kana wĩa silikalĩnĩ, kana wĩa katika organization ma university, vai vandũ waĩlĩte ũvatwa haki yaku ya ũkwata wĩa ũsu. Nĩ kwĩntha ve mũndũ ũmanyie kana wĩ mũwau. No ũndũ ũvatwa, wĩthĩa andũ ala movata maĩlĩte kũsikatĩwa kuhusu kwĩntha kĩndũ kya mbee madisclose kana wĩ mũwau, na kya kelĩ kwĩntha movatie mwana ũsu. Yes. We, haya. Haki ĩla ĩngĩ ya andũ me aũũ, kana ya mũndũ Kwĩshuku kwĩnthaa ena ũwau wa ũkimwi. Ĩĩ. Nĩ akanengana consent. Ĩĩ. Ya ndathimwa. Okay. Ata? Nthĩnĩ wa sivitalĩ. Ĩĩ. Nĩwaĩlĩte kwĩwa nĩtenda kũthima kĩna. Ĩĩ. Akasya nĩ sawa. Ĩĩ. Lakini kwa na maũiiti maitũ o yuyu, kana ũndũ maviana nĩ advanced mũno. Wathi sivitalĩ nũkwĩthĩa ndakĩtalĩ ndanesa kwambĩĩa kũũnenga ndawa yoyote. Eamba kũũthima maũwau onthe. Ĩĩ. Nĩ kenda amanye ekũũita ata. Nũũthi ũwaĩte ndetema, ũkethĩa ũthimiwe wa ũkimwi. No kana maitangaasa kana emothima, kana methĩwa waĩte kyaũ. Nĩ kenda mamanye no nayo prescription ĩla mekwĩka ya ndawa. Ĩĩ. Nĩonenge ivya ata. Ũndũ kwa mũvyano nĩwĩthĩaa ve ndawa itonya kwĩthĩa itonya kũita ũwau mũna, na maybe sichangia ũwau ũngĩ. Okay. Either side effects siũchangia ũwau ũngĩ kũkĩla mũno. Okay. Aya. Kelĩ, yĩĩ mothima, namo nĩmenthaa mayĩsiĩĩa, mamanye mũndũ ũtakwete kũhandle, maybe atonya kwĩntha ena kĩndũ kĩvyaa kĩla kĩtonya ũtuma andũ angĩ maiwaa ala maendeea na ũmũita. Kwoou, etha maybe methĩa ena ũkimwi, menthaa mesĩ ũndũ meũkũhandle. No kana mayĩũtavya kana wĩ naw'o. Okay. Ĩĩ. Okay. Akili ingĩ sya mũndũ mũwau ũkimwi, na maybe nĩwĩsĩ kana ndesĩ, nĩ kana athi ũdonate nthakame, nĩ lasima ũthimwe. Nĩ lasima ũthimwe. Nĩ kenda ũmanyĩkane kana nthakame ĩno yaku kana nĩkũtũmĩka kana ndĩtũmĩka. Ĩĩ. Wĩna haki ya kũreceive counseling. Ĩĩ. Ĩtina wa either kwĩntha wathimiwa ũndũ ũdonate nthakame kana wathimiwa sivitalĩ. Ĩĩ. Na wĩthĩwa wĩ mũwau. Ya ũndũ ũthi ũkũendeea na maisha kuma vuvu. Nĩ kenda wĩthĩe mũndũ anatiwa e affected psychologically kana mentally. Wĩna haki ya counseling. Bado ta mũndũ mũwau ũwau wa ũkimwi, ĩĩ, wĩna haki ya kũkwata ndawa sya kũtetheesya kũvonethya iyĩtwa ARVs. ARVs. Ĩĩ. Nĩ kenda wĩthĩe ndũnaemeewa. Kwoou ndwaĩlĩte discriminate kana i ndawa ikambĩtwe kĩwango. Kwĩthwa na kĩla nũkwendaa ũthooa na kĩla ti sya mana. Kwĩthĩa ndũthookya. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Aya, mwĩthukĩĩsya maũndũ nĩ ta mokĩte mũthembanĩ ta ũsu. Ndatĩkanĩ isu sya kwakya saa 2 ndatĩka 40, vala ũtũnengeleelyo ndatĩka tũkaveve. Pengine nĩ kenda wĩse kwĩthĩa aki syaku ta wĩ mũwau, nĩtwaminũkĩlĩlya kuma kũla kwĩ wakili witũ, na kumĩlĩla vau nĩtũkũnengeleelya ndatĩka ila ũkwĩthĩwa ũikũlya makũlyo maitũ yĩmwe kwa yĩmwe kwa wakili witũ. Saa 2 ndatĩka nĩ 40 sya kwakya, vaa nĩvo vetawa Ene na Wakili, na nĩ ĩndĩ nĩtũkwenda ĩndĩ tũsyoke kwaku mwĩthukĩĩsya ĩũlũ wa aki yaku ya kũkwata ũiiti. Ethĩwa wĩ na makũlyo, lainĩ wakwa wa simũ nĩ wa 0722969969. Wakili aiminũkĩlĩĩlya, tũlike ĩndĩ vo twose simũ. Eka tũsyoke vaa ve wakili witũ. Tĩiminũkĩlĩĩlya. Ĩĩ. Na nĩenda ũngũsya aki vyao. Ya kana wathi weekwa procedure. Ĩĩ. Kwa mũvyano. Ya aĩkwa mwaitũ. Meenda maikenda maikwata syana. Na ndwahakikishiwa 100%. Ĩĩ. Kana ndwĩkwata kana. Ĩĩ. Na vaithi ndũkwata kana. Ĩĩ. Syĩnthaa yĩ failure. Ĩĩ. Ya mũndũ ũla wĩkie procedure ĩsu. Ĩĩ. Na yĩ failure, kana yĩ professional negligence ya mũndũ ũla wĩkie procedure ĩsu, kana sivitalĩ ũsu, nĩwĩnthaa wĩ na haki ya kũsikata ndakĩtalĩ ũsu vamwe na sivitalĩ ũsu. Wĩthaa wĩ na haki ĩsu? Ĩĩ, wĩ na haki ĩsu. Ĩĩ. Twĩ o vau wakili, ve o kĩndũ kĩngĩ watuma nĩkĩlilikana. Nĩkwĩthĩĩtwe na cases mbingĩ ũkethĩa ĩ, mũwau nĩwathi nĩwaiitwa, ethĩwa pengine nĩ maũndũ ma kwĩkwa ũthĩnzi na aitumwa. Na ũtĩsa atumanĩiwe na syĩndũ ingĩ nthĩnĩ. Na auma sivitalĩ, aĩsa ũthi aĩwa ĩya, vaĩsa kũtw'ĩkana kana ve kĩndũ watumanĩiwe nakyo nthĩnĩ nĩ ndakĩtalĩ. Ve kesi ĩmwe nĩneew'aa ũmwe ũneekiwe operation na atumanĩw'a na vamba nthĩnĩ. Ndakĩtalĩ eeka operation na amwĩkanĩsya na vamba watiwa nthĩnĩ. Na kĩndũ kyu kyesa kũmũũmĩsya ĩngĩ mpaka esa kwĩkwa operation ya kelĩ. Kyu nakyo wakili yu ta mũwau ailĩte ũmantha haki yake ata? Wĩna haki ya kũsikata ndakĩtalĩ ũsu vamwe na sivitalĩ ũsu. Entha ĩtaĩ innocent mistake. Okay. Ila syĩtawa innocent mistake, ũkethĩa maybe ndawa ĩla meũtonyete nĩ kenda wĩkwe procedure, wakati wayo nĩwokothelete mĩtũkĩ. Na through chuchu, mailasimĩka kũkwatanĩsya syĩndũ imwe na maybe ka mistake kakĩka. Lakini kwĩ syĩndũ ila serious, ũkethĩa mũndũ kwa kweli, ndakĩtalĩ ũyũ avĩtũkanisye nũndũ wa kwĩtha nde keen na wĩa ũla wake aendee na kũkũna. Ĩĩ. Okay. Haya. Kwoou yu mwĩthukĩĩsya ndwamanya. Kĩu nakyo, nũndũ no nĩsĩ ĩla tũũlika vaa simũnĩ tũkwĩthĩwa tũtosa syĩndũ sya mũthembanĩ ta ũsu. Wakili, ndĩsĩ kana ve ũndũ ũngĩ tũlike simũnĩ. No tose simũ. Asante. Ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, ĩndĩ yu ndũkũlye ĩkũlyo yaku vau ĩ. Maũndũ monthe ala weew'a tũimaneenea vava twĩ na wakili, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩkũlyo yĩu yaku nĩyoosa mwanya wa kũsũngĩwa. Ĩkũlyo yĩu yaku nĩyoosa mwanya wa kũelew'a wendelo. Woni wa Mũkamba. Alo? Yes, alo. Simũ kwa mĩtũkĩ 0722969969 NFM, alo? Yes. Twamũkie nesa, twĩneena naũ? Mama Masi kwa Ngũkũ Wote. Ĩkũlyo yakwa natĩ, twĩtwaa mũwau vaa sivitalĩ. Atwaa mũwau sivitalĩ, aitha ayendeka kũkũnwa visa, ayĩw'a akakũnĩwe visa nza nĩ kana okomanyĩkana kĩla ũkũiitwa. Na visa waĩte, asoma ayĩthĩwa ndena mindo. Ndena ũwau wonekanĩte ĩsu nĩ ya kĩkweli. Waĩkwatie wakili? Nĩkwatie ekũlya kana ndaĩlĩtwe ũngalamĩka. Ekũlya ene, nĩtwaũkũkũlya kana yu ngalama ĩsu nĩ yaki. Ĩĩ. Ĩkũlyo yĩu nĩ ĩsũngĩo. Ndakĩtalĩ yeyote, kwonana vala yu ũiiti ũvikĩte, ndesa ĩtĩkĩla kũkũiita. Atamanyĩte ĩita kyaũ. Atamanyĩte ĩita kyaũ. Kwoou aĩlĩte ũtũmĩa nzĩa syote nĩ kenda ambe ũmanya kĩndũ kĩla kĩũkũsumbũa nĩ kyaũ. Nzĩa isu syĩ include kũkũnwa visa, kũnywa ithimo, na ithimo syĩtawa test. Asante. Mama Masi kwa Ngũkũ, nĩna wĩkwatyo wa kana nĩwasũngĩka. Woni wa Mũkamba, alo? Alo. Ona ndikwenda ndimanyĩka yĩsyĩtwa. Ona vati ũndũ wĩmwĩtĩkĩlĩthye. Nĩenda kũkũlya ĩ. Nĩenda kũkũlya ĩ. Wakili ũsu nĩmũkũlya ĩ. Ketha mũndũ we e iveti ilĩ na iveti ilĩ oka aengemea ngalĩko ĩmwe. Na aengemea ngalĩko ĩmwe oka ata kĩtheka amina vyũ na ĩndĩ alika akwa. Yu enda atĩ nĩ ng'ombe ĩno ĩngĩ nayo nĩngĩ nĩyo wangara nĩkĩ waile kĩla kĩndũ kyonthe tayo. Ndavuva ile atavu. Kwa tũngĩlĩĩlo ĩngĩ tũkwatye. Nĩũkũkũlya ĩ. Kethĩa mũndũ nĩũivĩtile. Na endie kĩmwe, enda kĩmwe wethasya ningĩ nĩndavatasyo na okathelelwa, atathelelwa. Wesa kwĩthĩa yu tũtokwenda kĩla kĩngĩ nĩkyamwathũkĩa. Eka wata. Okay. We, aya, wakili vau veka wata. Haki ya kũiitwa nĩyo ũtengemeaa nũũ ũla wendete mũno, kana nũũ ũla ũtanendete mũno. Tũtio mekanĩsyaa makasya, "Tũnonaa wĩyendete na kĩveti, tũnonaa ũtĩyonaa kĩveti kyu kya ĩtina." Maithi makakũiti. Mũndũ awa, ta haki yake na kĩmĩao yitũ, nĩwaĩlĩte ũtwawa sipitalĩ, akakwata ũiiti. Either we mwene aketwaa, kana akatwawa na andũ ala wĩ namo. Nokyo kĩtumi bado wĩthĩaa nũndũ twĩ o andũ, nũkwona harambee siikũnwa. Ũkethĩa mũndũ ũũ naũie ti wenyu. Vai ũndũ mũtaeni. Lakini ndwĩsa ĩthĩa ũĩtĩtwe harambeenĩ ũkyangĩe expense ya sipitalĩ, cost ya sipitalĩ. Ĩndĩ nambatie wethĩa family isu itonyea. Na ta mũndũ, tĩitetheesya. Okay. Haya, nĩasya tata, ona kũtw'ĩka ndũnenda tĩũmanya nĩwasũngĩka. Woni wa Mũkamba, alo? Felix Kalemi. Robert Juma, mzee wa kazi. Good morning. Good morning. Salimia wakili yako. Nime. Pole, salimika. Nambĩta Robert Yuma. Nĩkwenda ũkũlye kũlyo nzome wonete nĩelewe. Yu nyie nathũkũmie sivitalĩ kũndũ kũna. Nĩnathũkũmie Msambweni sivitalĩ, nathũkũma Kosieno, Makindu na Taveta sivitalĩ. Na ve kĩndũ noonie sivitalĩ ndeweta. Nĩnoonie lab technologist ũmwe aa ma lab. Kana ka mũsyĩ ĩmwe kathelile nthakame ĩla yĩtawa anemia. Na yu weethĩa kusema kweli nthakame yaĩ nthĩnĩ wa fridge. Na kana kau kendaa nthakame, lakini nasi ũsu alea kabisa, negligence kabisa. Kala kanekeetiwe. Na keetwa, ndathika kana na namũkũlilye, kana kakwĩketwa ivava ikwata, ambĩa kana kaa ndesikata nasi kana endwa athike. Lakini eeke o Ngai. Kwoou nĩngũkũlya ĩ, kweli nasi ũũ nĩwaĩ na right, kana ka mũsyai nĩwaĩ na right ya ũsikata nasi ũũ? Kana vaĩle kwĩtha vailye ata, isipokuwa baadaye, ũũ nasi akwie one year later. Kwoou noona negligence ya matamu ũũ nasi nĩwakie kana kene kakw'a. Kweli nĩwaĩle ũsikatĩwa kĩu nũndũ nthakame yaĩ vo, na aĩ nayo, nĩwaĩle ũsitakĩwa kwa na mĩao. We, haya. Kyũkyũ nĩ kĩo kĩthũku mũno. Ũkethĩa kĩ kĩnyume ya mĩao na kĩ kĩnyume ta ũndũ twĩkalanasya ta andũ. Ndwaĩlĩte kũpatĩla mũndũ nthakame yĩvo ĩtonya ũkoa maisha make. Kwoou kĩ mĩao nĩwaĩlĩte ũsikatĩwa. Kwanza na license yaku, ũkethĩa kuma chuo ũsu, vai vandũ vangĩ ũkathũkũma. Nũndũ waandĩkĩtwe ũsiĩe maisha ma andũ. Ndwaandĩkĩtwe wakisha kana maisha ma andũ nĩmenthaa mathela. Na nĩkwatya maybe o tondũ watwĩa nĩweetiwe. Ĩĩ. Waĩ wakĩiwe Ngai. Ĩĩ. Na Ngai nake, ĩĩ, ndadili nake. Okay. Ĩĩ, maybe. We, haya, Robert Juma nĩasya nĩwasũngĩka. Ũmũnthĩ vaa, mwa kĩsomo kĩla tweethĩwa nakyo vaa, saa 2 na ndatĩka 51 sya kwakya, I wish matakĩtalĩ maitũ monthe kĩla sivitalĩ nĩmethukĩĩsye kĩla tĩũtavw'a nĩ wakili witũ. Woni wa Mũkamba lo. Nĩmwaamũka. Ithyĩ tĩamũkĩte nesa. Ĩĩ, ndiwete ĩsyĩtwa yakwa. Asanda. Nailye atĩĩ. Ve sivitalĩ naendie. Ve sivitalĩ waendie? Ĩĩ, na yu natwaĩte mamu. Naĩwa nakũniwe sikani. Naĩwa sikani ĩsu ĩkũnĩwa nza. Na naatĩĩa neethĩa sikani ĩsu nthĩnĩ yĩvo. Na nũndũ nĩnĩsene na Kĩkamba, neeta ndakĩtalĩ namwĩa atĩĩ, nyie nĩnĩsĩ vaa ve sikani lakini ngwĩta Kĩkamba kenda anzaidie. Angũlya kwĩsene ata wĩ nake. Namwĩa nĩ bro wakwa. Ambĩie tũkomanĩe room namba ĩna. Na ĩla naendie sikani mamu nĩwakũniwe. Ũkweli ĩsu nĩyakinyie nũsikata ndakĩtalĩ ũsu. Haya, wakili. Kĩmĩao. Ũsu nĩ mũndũ maybe ũkwenda kwĩka ĩla tũmĩtaa corruption. Corruption. O kwa nzĩa ĩngĩ. Ya athianie sivitalĩ maybe. Ya mũnyanyae. Ya mũnyanyae kana o yake. Nũndũ matakĩtalĩ menthaa me o sivitalĩ syoo. Ndwaĩlĩte ũvata mwene nthĩ yeyote. Na nĩkwatya kĩĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩemphasisiwa nĩ silikalĩ sitũ sya kaunti vamwe na national government. Mũndũ kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ya silikalĩ nĩ kenda wĩũka mũkũne vaita sivitalĩnĩ ũla waku. Twĩ o vau. Ndakĩtalĩ kũkwĩa manthĩe kaindo, manthĩe o kaindo, manthĩe kaindo ngwosie ndawa. Nĩ kĩnyume ya mĩao. Na nĩtũmĩaa mũvw'ano ũla ũneekĩkĩte kauntinĩ ya Masako, vala maovisa ma sivitalĩ ũsu meana ũndũ mavikĩie kũũngamw'a ĩtina wa kwĩthĩa mongelelete mbili ya sivitalĩ nĩ kenda makwate mbesa imwe ila syĩ ĩũlũ nĩ ila sya ũkweli. Kwoou mũndũ yeyote either ũkwĩtya mbesa, kana ũkũvota na ndawa, kana ũkũvota na andũ maikũnwa visa, na e sivitalĩnĩ wa silikalĩ ka wake, nĩwaĩlĩte kwosewa ĩtambya yũmũ ya kĩmĩao. Okay. Woni wa Mũkamba lo. Nĩwatinda ata Kĩsamba? Ithyĩ taamũka nesa. Nĩtũsamũka nesa. Nĩna David Kavita kuma kũu Kavũti. Ĩkũlyo yaku. Ĩkũlyo. Ũsengela kaita va hospitali ya Makueni. Hospitali, ndo naandĩkiwe wĩtawa Ndovula. Naandĩkiwe Ndovula. Aĩ ve mo? Aĩ ve kyaũ? Naandĩkiwe na wanenga kũnũ. Visa. Ĩla na nĩvino wa makini sie vo. Ĩla na wapate no atũsile ĩla ilunga vya kisosi mele kuongela mbesa. Mele kwĩka. Ĩsu vengine ve makũlyo kĩngalĩkonĩ ya sheria, yu ve kĩndũ ũsũngĩa vau. Nĩwĩsĩ yu vaa tĩneena ngalĩkonĩ ya kĩsheria, aya ve maũndũ ala angĩ ma waziri wa ũiiti, na ve maũndũ angĩ ma siasa. Yu vaa tĩ sherianĩ, tĩ maũndũnĩ ma sheria. Wakili vu, ve ũndũ ũmũsũngĩa? Silikalĩ yĩitetheesya kũkwata haki yaku, nũndũ yĩitetheesya 100%. Ĩĩ. Naku nĩwaĩlĩte kũparticipate. Ĩĩ. Percentage ĩla ĩkyalĩte. Yes. Nĩ kenda ũkaitĩka. Nĩ kenda ũkaitĩka. Ĩĩ. Asante sana. NFM, hello? Hello. Ĩĩ. Ya, ithyĩ. Ve maũndũ nonete mayĩkala sivitalĩ sya kũu, ngalĩko ĩno ya kũu Kibwezi. Mũndũ ndathi sivitalĩ, ndaandĩkĩwa ndawa, na chemist ĩla ũkũthi kũũa ndawa, nĩ ya ndakĩtalĩ ũsu wĩ nthĩnĩ ũkew'a sivitalĩ vaivo ndawa. Kweli kĩu nĩ haki ũnena Morris Mũtũnga kuma Wakatũlani. Asante, wakili, yĩu nayo kwasũngĩa. Wenda wĩ mũwau na wamina kũũitwa, weethĩa ũtalĩte ndawa isu syoka. Na ndawa syĩvo sivitalĩ, waĩlĩte kũnengwa sivitalĩ. Ateo supply nĩtilĩkaa. Ĩĩ. Vai vandũ venthaa ve supply ya ndawa kĩla ĩvinda. Kwa hiyo ũkethĩa kavati nthũku syĩ nthelu. Ndwasya neteela silikalĩ yĩete ndawa ta lasima. Ũthi ũkathooa ndawa vala syũkwatĩkana. Ĩĩ. Okay. Haya, NFM, hello? Tamũka nesa. Nesa, Kasia. Mũsyĩnĩ wa Ilovi? Ĩĩ, we, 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 we. Ndiasya, ndiasya, ndiasya ĩ. Makueni. Ngalĩko sya twathi Makueni, iwete sivitalĩ. Kamwana kakwa kaũmĩie kw'oko. Na ĩla nakatwaie sivitalĩ, nathi neewa nĩkaũkũnwa visa, kakũnwa visa na natwaa vau kwa mavĩndĩ kakovwa. Ĩla nakatwaie vau kwa mavĩndĩ naineewa ve mbesa naĩlĩte kũĩva, kwoou nĩthi ngaĩva. Nĩsĩ oyu Makueni naĩvaa na, wĩvaa na simũ mbesa sya sivitalĩ. Vandũ va kũthi yu kũĩva kũya kwa paybill yu vala ũĩvĩaa yu. Ndakĩtalĩ ũsu ambĩa nĩsie simũnĩ kwake. Yeah. Na naĩvie 2700. Weekĩa simũnĩ kwake. Ĩĩ, eka naandĩke simũ ũno wakwa, namũnenga amũtai message. Eka yu kwa paybill ya silikalĩ. Sivitalĩ ũndũ yĩetae, etha nĩ Makĩndũ, ĩkaete Makĩndũ, ũu, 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 sivitalĩ ĩla waĩva. Ĩsu, ĩsu naĩkĩie simũnĩ kwake, naandĩke simũ yakwa, na avuta e message. Namũkũlya avuta nĩkĩ, ambĩa kwĩthaa kũilyĩ. Na ambovea kamwana, na ĩla wamboveie kamwana, tũimina syumwa ilĩ nasyoka ĩngĩ nathi kavasya kethĩwa ona kaya, ĩvĩndĩ yĩu yataanĩsye yĩyasyokeanĩa, ambĩtya ĩngĩ 2700, namwĩkĩa simũnĩ kwake, na avuta o message the same same. Yu keka ndavuta message ũsu no nĩmũsikate. Aya, mbee yu mavĩtyo no ma ũsu waitĩawa kana. Anyway, wakili. Nĩwachangĩie ukweli kwa ũkĩkaenda message. Nĩwaaisye ũkũsĩ. Nĩwaaisye ũkũsĩ. Ĩkenda message ĩsu. Kwonany'a natũmĩie mũndũ wĩtawa Ngania sivitalĩnĩ. Nĩkenda andiite. Ĩsu ĩ corruption. Kwoou ĩndĩ ya ndakĩtalĩ ũsu. Nĩwosewa ĩtambya ya kĩmĩao. Okay. Haya, woni wa Mũkamba, lo? Hello, Kĩsamba. Yes. Hello, Kĩsamba. Yes, nĩtũkwĩw'a. Yes, mwamuki wewe na ndakĩtalĩ? Nĩ wakili, ũũ nĩ nake nĩ wakili. Ĩĩ, wakili, yes. Ũũ nĩ wĩneena na ambassador wa ene Aaron Ngima kuma Mwani. Nĩenda ũkũlya wakili ĩkũlyo yĩĩ. Yo kũlingana na sheria, haki ya mũwau kana nĩ haki ya next of kin wa patient kũmanya ũw'o kana nthĩnĩ ĩla yĩmaa ya ũndũ mũwau ũendee. Nũndũ one, aya, na two, either kĩtũ nĩ illegal ĩ kana no kĩndũ kĩkaa practice kĩĩ kya habit ya file ya mũwau, etha nĩ inpatient, ndaĩle ũkwatwa nĩ either next of kin kana any other person apart from mandakĩtalĩ. Wakili kwanza ũngĩmakũlya kweli, kũlingana na sheria ũndũ yĩilyĩ. Thank you. Yes, nĩwakwatya. Kwĩanana na mĩao, nĩ kenda ndakĩtalĩ sivitalĩ, aje, ve ĩla yĩtawa confidentiality. Ĩĩ. Nĩwe waĩlĩte kwĩtha e we na mũwau. We na mũwau. Me moka. Me moka. Kana maybe mũndũ ũla ũnengetwe power of attorney nĩ mũwau. Okay. Ũla authorized nĩ mũwau. Nĩ mũwau. Nĩkyo kĩtumi wĩthĩaa mwenda ũthi kwona mũwau. Na mwavika sivitalĩ, na mũikũlw'a, mweteele kĩndũ kĩnini mũwau akonsotiwe kana nũkwenda ndenda, nũkũmwĩtĩkĩlya. Okay. Oneke nĩ nganya na nganya me vaa nza meteele. Oh, amina ũlea nũ? Akalea, vai mũndũ ũkwĩtĩkĩla sivitalĩnĩ ĩsu. Aketĩkĩla nũ? Aketĩkĩla nũ. Ĩsu nĩyo yĩtawa power of attorney. Attorney. Yeah. Okay. Kwoou, etha wenda kũmanya kĩndũ kĩla kya kĩũsumbũa mũwau, ĩĩ, waĩlĩte ũkũlya mũwau. Ĩĩ. Mũwau nĩwe ũnenganaa lũũsa wa kĩndũ kyu kĩdisclosiwe. Ĩĩ. Either kwa family yake, ĩĩ, kana kwa andũ o make anyanyae. Ĩĩ. Nĩwe waĩlĩte kũalawa na ti ndakĩtalĩ. Okay. Ĩĩ. Ambassador nĩwasũngĩka. Wakili, ndatĩka sitũ nĩsyasemba. Kawaida tũiminũkĩlya, ve kĩndũ kĩmwe nĩkaa humble request. Nĩvatonyekana, nũndũ ve ala tũkwenda kũũvikĩa, na nĩtũkwenda kũũvikĩa ũtũtethye, ũendee na kũtũtethya.